Håfa adai yan buenas noches, class. Guåhu si Edward. På'go ta fa'tinas tinaktak kåtne. Un irida nisisidåt niyok tika' yan meyånu siboyas yan åhos yan tomåtes yan friholes yan giniling kåtne yan niyok leche yan sugo' na kalamansi yan asiga yan pimienta. Fine'netne na maipe i laoya gi sanhilo' i meyånu na guåfi. Na'lågu i niyok tika'. Pues gisa i åhos. Pues na'yi i siboyas. Fa'tinas asta ki mañaña'. Pues na'yi i giniling kåtne. Båtte i giniling kåtne asta ki fina'tinas. Pues na'yi i tomåtes. Fa'tinas i tomåtes asta ki mañaña'. Pues na'yi i friholes. Båtte i friholes yan tampe i laoya put 5 minutos. Na'yi i niyok leche. Båtte na binibu yan tampe put 5 minutos. Pues na'yi i chugo' na kalamansi. Giya tampe i laoya put 5 minutos. Na'yi i dotne yan asiga yan pimienta. Båtte na binibu. Ta finakpo' fina'fa'tinas tinaktak kåtne. Na'yan guiya maipe na hineksa'. Maila' ta fanboka'.